Ҫӗнӗ ҫул тӗлне пултарулӑха туптамалли ҫӗнӗ зал Красноармейскинчи культура керменӗнче хӗрсех юсав пырать. Унччен культура керменӗнче район библиотеки те пулнӑ. Пӳлӗмсен ытларах пайне кӗнеке управӑшӗ, вулав залӗ йышӑннӑ. Пултарулӑх коллективӗсен сценӑпа вӑхӑтпа усӑ курма тивнӗ. Уявсене хатӗрленме кансӗр пулнӑран район администрацийӗ библиотекӑна урӑх ҫурта куҫарма йышӑннӑ. Пирӗн кунта ӗҫлекенсем халӑх театрӗ кӑна мар, Пирӗн кунта Трак ен фольклор ушкӑнӗ те, кунта пирӗн халӑх хорӗ те, ветерансен хорӗ те, ҫавӑн пекех ташӑ ушкӑнӗ «Взгляд» та. Пурте эпир ҫавсем ҫав сцена ҫинчех ӗҫлесе ӗлкӗресшӗн. Ҫавӑнпа та пире питӗ йывӑр, пӳлӗмӗсем питӗ кирлӗ. Пушаннӑ пӳлӗмсенче хореографипе аэробика залӗсем уҫӗҫ, костюмсене упрама та вырӑн пулӗ. Строительсем халӗ урай, чӳречесене улӑштараҫҫӗ, стенасене сӑрлаҫҫӗ. Зала хатӗрлесе ҫитерсен йӗри-тавра тӗкӗрсем ҫакӗҫ. Ҫурта шалтан ҫӗнетме кӑна район хыснинчен 500 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫавӑншкелех 500 пине яхӑн уйӑрса хӑвартӑмӑр индивидуальное утопление тума. Кӑмакисене илнӗ, проекчӗсене тунӑ, вӑл те пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илесшӗн ҫӗнӗ залта. Культура керменӗ малашне ача-пӑча сассипе тулмалла. Кунтах ӳнер шкулне куҫарма йышӑннӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Леонид Петров, Вадим Владимиров.